Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun man intaqada wudu'uhu haruma 'alaihi arba'atu asya'. Faslun ayada faslun hada utawi iki faslun iku ana fasal suwiji. Man utawi sapa wong intaqada iku lamun batal. Intaqada iku makna asale rusak. Rusak maksudnya batal. Apa wudu'uhu wudune man. Haruma mongko haram alaihi ing atase man apa arba'atu asya'a papat piro-piro perkara. Barang siapa yang wudunya batal maka diharamkan baginya 4 perkara. As-sholatu rupani sholat. Jadi siji nggih nek ana wong wudune kok batal maka diharamkan bagi dia sholat. Entah sholat itu sholat fardu atau sholat sunnah atau sholat jenazah. Jadi pokoknya segala bentuk sholat diharamkan bagi orang yang tidak memiliki wudu. Karena memang syarat seseorang boleh sholat itu ya harus dalam keadaan suci, suci dari hadas kecil maupun hadas besar. Nah, kalau menghilangkan hadas kecil itu kan harus wudu. Kalau nggak punya wudu berarti tidak sah sholatnya. Buat tawaf pulang tawaf ning Ka'bah. Karena memang tawaf itu seperti halnya sholat harus dalam keadaan suci. Kalau nggak punya wudu ya wajib wudu. Tawaf itu. Makanya ini orang tawaf di tengah-tengah tawafnya kok batal, berarti ya wongnya kon wudu, ya, kok melanjutkan tawafnya. Misal kok lagi oleh telu batal ya wudu, terus melanjutkan hitungan selanjutnya. Orang balik itu kok awal. Wa masul mushafi lan demek mushaf. Jadi mushaf niku maknane mabainat daftaini iki Quran sing ditulis ning kertas di antara 2 sampul niku maknane atau namanya itu mushaf. Terus Quran sing awake dhewe duwe kuwi ya kan ono sampul depan ono sampul belakang itu jenenge mushaf. Makanya mushaf pertama kali ada ya mushaf zamannya Sayyidina Abu Bakar itu sudah ada mushaf. Karena zamannya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Quran itu ditulis di media yang beragam. Ono sing nulis ini watu, ono sing ditulis ten pelepah kurma, ten kulit, ya kan. Jadi tidak jadi satu. Lah, ketika eranya Sayyidina Abu Bakar baru kemudian dijadikan satu mushaf ditulis di kertas. Terus zamannya Sayyidina Utsman ditulis ulang karena pada saat itu banyak orang itu punya catatan Al-Quran tapi ada catatan yang tidak sesuai. Akhirnya terus ditulis ulang. Dulu mushaf yang pernah ditulis di zamannya Sayyidina Abu Bakar yang disimpan di rumahnya Hafsah coba dipinjam, sekretaris-sekretarisnya Nabi dikumpulkan, para penghafal Quran dikumpulkan, ayo ditulis ulang, diperbanyak. Makanya sampai seiki mushaf-mushaf sing sampai kepada kita itu ya terkenal dengan sebutan mushaf Utsmani atau Rosem Utsmani. Jadi mushaf yang dulu ditulis zamannya Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman dulu yang punya program penulisan mushaf secara resmi oleh negara itu zamannya Sayyidina Utsman. Terkenal mushaf Utsmani. Rosem itu tulisan Rosem Utsmani, tulisannya
Utsman ya, zamannya Sayyidina Utsman. Lah nek wong batal wudune demek Quran niku haram. Ya. Haram ya, karena memang la yamassu ilal mutahharun ya. Jadi ora kena ana sing menafsiri ya wong ora kena demek Quran kecuali wong sing dalam keadaan suci, orang yang punya wudu. Lah sing ora kena di demek niku nggih tulisane kertase mboten ansal. Sampule sing nempel niku dhuwure niku depan maupun belakang juga nggak boleh. Terus hal-hal yang berhubungan erat dengan Quran, misal Quran ini ono petine diwadahi ini peti, misal peti khusus untuk meletakkan Quran tadi di depan Quran juga tidak boleh. Ya karena apa? Tidak boleh ya, kayak di sini diterangkan wa masul musafi wa jildi al mutasil bihi. Pokoknya nek sampule isih nempel ning Quran ora kena didemek. Utawa nek sampule wis protol tapi wong tetep ngarani iki Quran. Saking identike koyo misal sampul jelas ngene Quran misal. Iku wis coplok lah, iku nek menisbatkan sampul itu ke Quran itu tidak sampai lepas, itu memegangnya juga enggak boleh. Ya, karena memang sudah identik dengan Quran. Terus kayak misal kantongi, misal disimpan ini kantong khusus menyimpan Quran itu juga memegangnya harus dalam keadaan apa? Keadaan suci. Wa hamluhu lan gowo mushaf. Wa hamluhu lan gowo mushaf. Nek demek wae ora oleh apa meneh gowo. Logikane kan ngoten. Wong demek niku kan hanya menyentuh. Nek gowo kan membawa, tidak hanya sekedar menyentuh. Nah, saiki nek misal gowo Quran plus gowo barang liyane. Ibaratnya sampean Quran didele ning tas, misal pas balik ning omah, gowo pakaian, gowo Quran. Quran itu dilebokke ning tas. Sampun karo napa? Pakaian. Niku nek niate kok boten niat gowo Quran kok. Misal aku niat gowo tas lah, ono Qur'ane, ono pakaiane. Iku boleh dalam keadaan hadas membawa Quran, membawa mushaf yang jadi satu dengan barang, dengan mata itu diperbolehkan. Asal niatnya enggak niat membawa Quran kok. Misal sampai gowo tas di sini Quran, terus sampai niat, aku niat gowo Quran kok misal. Nah kalau ini enggak boleh kalau dalam keadaan hadas, harus dalam keadaan suci. Meskipun ya barang yang dibawa bersamaan mushaf tadi hanya sekedar jarum. Tuh, ngerti kan jarum kan ya? Jarum kan cilik. Ya meskipun sing digawa niku ya mushaf ya ono dome. Tapi niate gawa ya gawa karo-karo nih misal. Utawa aku dia bodoh. Bukan niat hanya membawa Qur'annya saja. Itu enggak masalah. Nah, semono uga dan mriki nggih sing koyo salat iku yo koyo sujud syukur, sujud tilawah itu juga harus dalam keadaan suci. Koyo khutbah Jumat, khotib nalikane khutbah salat Jumat itu harus dalam keadaan suci. Ya, harus dalam keadaan suci. Syaratnya harus dalam keadaan suci. Nah, terkait khutbah dua yang yang dilakukan oleh khotib itu ada sebagian ulama mengatakan seperti ini. Sholat Jumat kan hanya 2 rakaat. Ya, nek sholat duhur pinten rakaat? 4 sekawan. Ono sing ngarani khutbah loro kuwi pengganti dari 2 rakaat sholat duhur. Ada yang mengatakan seperti itu. Tapi ada yang mengatakan enggak. Ya enggak, khutbah dhewe terus sholat Jumat pancen 2 rakaat. Ya, khutbah 2 itu bukan pengganti dari 2 rakaat ketika sholat duhur. Tapi ya ada keharusan khotib ketika khutbah harus dalam keadaan suci. Wayang rumulan haram alal junubi ing atase wong kang junub. Ya,
Junub itu wong hadas gede. Ya junub itu maknane adoh. Ya. Al-budu mana asale. Junub itu status orang itu punya hadas besar. Ya, hadas besar disebabkan karena khurujul mani, misal keluar sperma, atau karena berhubungan suami istri. Ya. Itu juga nanti menimbulkan hadas besar. Bahasane junub maknane adoh. Maksudnya nopo? Maksudnya wong nalikane junub itu ada hal-hal yang harus dijauhi. Sing sebelum junub diperbolehkan, tapi nalikane junub ada hal-hal tertentu yang tidak boleh didekati atau tidak boleh dilakukan. Makanya diistilahkan dengan apa? Junub. Junub makna asalnya itu. Wayang rumulan haram alal junubi yang ngatasi wong junub apa sitatu asya 6 piro-piro perkara as-sholatu rupane sholat. Wong junub ora oleh sholat karena dia punya hadas besar. Wa tawafu lan tawaf. Tawaf juga demikian karena tawaf itu ya dimanjilati sholat. Tawaf itu kayak sholat ya, harus dalam keadaan suci. Wa masul mushafi lan demek mushaf padha mau ya. Wa hamluhu lan gowo mushaf. Nek mau mek papat, wong sing duwe hadas kecil tidak boleh melakukan 4 perkara. Nek wong sing duwe hadas gede, wong sing junub 6. Papat padha karo mau ditambahi loro. Tambahi loro napa niki? Walubsu lan meneng fil masjid ing dalem masjid. Jadi menang ning jero masjid iku ora oleh kanggone wong sing duwe hadas gede. Kecuali dalam kondisi tertentu. Turu ning masjid, ya kan? Dadak lawange dikunci karo takmiri. Bareng ngono ngimpi basah. Ngimpi basah kan berarti hadas gede. Arep metu lawange kuncinan kabeh, jendelane kuncinan kabeh misal. Ora iso metu. Ya nek ngene iki yo makdur-udur. Piye arep metu ora bisa. Nah, dalam status seperti ini dia berdiam diri di masjid tidak dosa. Ya. Sebetulnya seperti ini ya. Terus utawa misal dia di dalam masjid ingin keluar ada hal-hal yang ditakuti misal. Ya kan? Arep metu di masjid, waya ono misalnya ono musuh nyerang misal. Waduh, ini nek metu masjid bahaya ini. Tapi kan aku hadas gede junub, gak masalah. Ya, ini gak masalah. Lah, nek misal, kemarin redaksi ini kan lubsu menang. Nek misal nyatake, misal masjid itu ada pintu loro. Ya, misal kayak masjid iki lah ya, ada pintu depan, ada pintu belakang. Nek misal ada wong mlebu masjid, melaku, orang sampai mandek loh ya. Melaku dari satu pintu masuk keluar melalui pintu yang lain itu tidak disebut lubsu. Itu nanti ada istilah sendiri namanya murur. Murur itu kayak melaku. Jadi tapi nek misal melalui atau melewati pintu yang sama atau jalan yang sama itu sudah dianggap lubsu menang. Misal ya sampai mlebu teko kono balik beruno meneh melewati jalan yang sama itu sudah dikatakan kalian menang ning jero masjid. Tapi nek hanya lewat masuk dan keluar melalui pintu yang berbeda itu tidak haram hukumnya. Wa qiraatul Qur'ani lan maca Qur'an. Wong duwe hadas gede ora kenek maca napa Qur'an. Nek mau kan isih ono kan maca. Mau sing gak oleh kan apa jenenge demek mushaf, gowo mushaf. Tapi nek wong duwe hadas gede ora kenek maca Quran sing pancen diniati maca. Nah nek misal awakmu hadas gede melaku misal lewat bed gede misal. Terus sampai diberui setan misal. Waduh. Arep maca ayat kursi misal. Waduh. Jari ini kok wong hadas gede ora oleh maca Quran. Tapi nek bikos didikir sampean dikir wedi kan ya sampean maca ayat kursi boten napa-napa. Sing gak oleh niku nek diniati
bikostil kiroa niat maca Qur'ane, tapi nek niat zikir boten apa. Pada sampean misal duwe wiridan wates gede, aku nek lewat akar mesti maca ayat Qur'an iki bisa. Boten apa-apa. Ya. Karena apa? Bikostil zikri, tidak bikostil kiroa. Wayang rubu lan haram. Wayang rubu lan haram bil haidi sebab haid. Apa asyratu asya 10 pira-pira perkara. Nek hadas cilik harame 4. Junub harame pinten wau? 6. Saiki nek kanggo wong haid sing haram kalih 10. As-sholatu rupane salat. Wong haid ora kena salat. Ya, wong haid boten asal apa? Salat. Sampai ana wong kondo nek haid salat itu saya duwe hadis. Duwe hadis gede ya. Dan dia tidak diwajibkan untuk mengqodoi salat. Nek wong haid wajib qodoi salat repot berat. Sampai bayangno wae. Wong haid itu paling suwe 15 dino. Ya paling sidik 1 hari 1 malam. Normalnya 6-7 hari, paling banyak 15 hari tiap bulan misal. Sampai bayangin, misal ini wong haid kuwi wajib ngodok salat. Bayangno, wong haid wajib ngodok salat tiap bulan andekan dia haidnya 15 hari. Berarti selama 1 bulan dia punya tanggungan ngodoi sholat 15 hari. 15 hari suci, 15 hari haid. Kuwi padha karo nek tiap bulan sholat itu ping 7. Kan ngodoni. Ya kan? Padha karo sholatnya ping 7 karena 15 hari dia suci tapi 15 hari lagi nopo haid. Kira-kira abot ta ora? Jajal 17 rakaat sedina diping 15 dina. Akeh rakaat abot. Karena abot terus akhirnya boten wajib napa kok. Nek misal iki ana wong sengaja aku tetep pengen ngodoi salat gara-gara haid. Iku ana ulama sing ngarani dosa. Karena apa? Karena agama mengatakan bahwa orang yang haid tidak wajib mengqodoi salat. Sampai nek orang yo padha karo sampai dolanan talak wong ora wajib ngodoi kok napa ngodoi enten sing ulama ngarani boten sah salat. Bahkan ana sing ngarani dosa. Lho daripada sampean ngodoi wong ora wajib ngodoi kesregepen yo ora wajib ngodoi kok di ngodoi daripada ngoten lak mending nambah salat sunnah. Salat sunnah. Sampeyan misal bengi bingung ora iso turu, ora iso turu ngopo niki gabut. Salat wae lah, salat monggo. Aduh burung turu arep salat tahajud yo salat sing liyane nggih. Misal salat sunah mutlak, salat sunah yang tidak ada sabab ataupun waktu. Wis pengen salat terus arep salat 1000 rakaat yo monggo nggih. Terserah misal yo ono gabut nganggur pengen salat yo salat wae. Wa tawafulan tawaf pun demikian dengan tawaf. Wa masul mushafi kados riyen Sayyidah Aisyah itu nalikane pengen apa niku tawaf niku ternyata haid nggih. Akhirnya diken ketika ibadah haji nopo umroh kula suwe. Pokoke nek mboten haji umroh. Terus akal kanjeng Nabi kula kok haid nggih. Akhiripun kali kanjeng Nabi surah apa teruske tapi kecuali tawaf. Sa'i ora masalah. Ya. Yang enggak boleh niku napa? Tawaf ya, karena tawaf itu syaratnya harus suci. Wa masul mushafi lan demek mushaf mau padha keterangan wa hamluhu lan gowo mushaf. Walubsu lan meneng fil masjidi ing dalem masjid. Ini juga sama kayak tadi ya. Jadi tidak boleh berdiam diri di dalam masjid. Wa qiraatul Qur'ani lan maca Qur'an sama nggih, Qur'an kecuali kalau di posisi diberi oleh.
Wa saumu lan poso, poso ora kena, tapi khusus poso wajib kodok karena enggak berat ya. Selama 360 hari poso niku sing wajib kan mek sebulan, nek cara kon ngodoki ora abot. Wa tolaku lan tolak. Jadi nek ono wong isih het niku haram ditolak karena apa? Membuat si perempuan itu menunggu lebih lama lagi. Ya kan, coro enteke kan 3 kali sucian ya. Coro idai itu nunggunya lebih lama lagi. Wal mururu lan mlaku fil masjidi ing dalem masjid in khofat lamun kuatir sapa mar'ah sapa haid talwi sahu ing gobreti masjid. Gobreti maksud motori masjid. Berarti nek melaku tapi tidak ada kekhawatiran, tidak ada kekhawatiran. Betul, ono wong wedok nek meneng di masjid kan jelas haram. Saiki nek lewat tok ning masjid. Nek lewat tok ning masjid, yo nek lewat tok tapi khawatir getahe netes ning masjid hukumnya haram. Ya, hukumnya apa? Haram. Tapi nek lewat tok tapi nggak ada kekhawatiran netes. Tapi nggak ada keperluan apa-apa, itu hukumnya makruh. Tapi nek lewat tok aman teko netes ono hajat hukumnya oleh. Misal cukup barang sing ketinggalan misal. Ya kan? Utawa ono keperluan apa yang mengharuskan dia lewat masjid. Tapi syaratnya harus aman. Darahnya tidak menetes ke masjid. Contohnya kalau saya nganggo pembalut, misal mau pembalut aman, nggak apa-apa. Tapi nek misal orang opo-opo kok merono ya nggak ada hajat hukumnya makruh. Wal istimta'u lan ngalap suko-suko bima kelawan anggota. Baina surati kang tetep ing dalem antarane wudel warobati lan dengkul. Nah, istimta' niku maksudnya ngalap suko-suko karo wong karo bojone misal. Jadi wong haid itu ora kena berhubungan suami istri. Maknanya enggak boleh istimta' antara lutut dan antara pusar. Maknanya nopo haram jima. Ya. Jadi wong haid itu tidak diperkenankan berhubungan suami istri. Makanya di sini diistilahkan istimta' karena kadang itu wong nek awalnya tidak jima, awalnya cuma istimta, rawan kebablasan. Padahal wong haid niku tidak boleh berhubungan suami istri. Lah nek zaman biyen nggih, zaman biyen enek nggih kaum sing nalikane bojone haid niku wis kon lunga. Kayak wong Yahudi ben ono nekat ini pembawa sial keluar, disuruh apa? Disuruh menjauh dari rumah, dia akan membawa sial. Ono sing nek wayahe khat tetep diistimta, ya kan? Tetep diistimta. Nek cara Islam yo ora diusir, ya kan? Cuma ora oleh istimta. Biyen ekstrim ya, wong wedok khat kon lunga omah. Dianggap ini pembawa sial ini dipindah. Lah tradisinya kan ini ono sing masih berlaku. Kayak di India itu ada yang punya tradisi seperti ini. Nek bojone anak wedok kok lagi ket kon metu omah. Jadi koyo bangun omah cilik ngono iki kok kandang itu kon pindah. Jadi dianggap pembawa sial. Lah yo ono sing ekstrim ora dikon pindah tapi tetep dikumpuli, makanya dikumpuli niku hubungan suami istri. Ya, makanya Islam niku terus yo ora di konlungo, yo ora dikumpuli dalam artian dijima. Karena memang hukumnya haram. Wallahu a'lam bishawab.